Kardom, kadokave neli lamarjan kelang bangphu bangphi atum ta-an sitame. Pini lamarjan abangke ilitum atok ano kedo atum mate neli eson thakthak kedukdet, keludet, kelomdet, thang kevi kevong chinidunde sitame, kethek ason chethan ponnang lapen ilitum ta chinidun sinang konat pensi tangka kevang ma. Ilitum arnivang la, ilitum arideng kedo mobile anuttin along ta mobile dorep si ke-onglo lapen ilitum Facebook use dunrep, en dunrep. Mate ilitum lamarjan videos heihui ta ilitum Facebook along langdundun, kalima kelangdun ma ilitum langdun ke dei. Ili lang kelangdun aret po sitame tangka abang chepavangdun thekthedet. Recharge ador keso, recharge ador keso nonke recharge anam nangbatlaplo. Jio ta chothapdun-elo, Airtel ta chothapdun-elo sitame ilitum abang neli eson thakthak hem housewife thangnat asai ta choklem an thekthe, tangka sekai isi sekai hini ta chepavangdun thekthe. Abangpi neli eson thakthak komane rong atok ano kedo, lason atum sitame ilitum nonke Facebook along ilitum arnivang abang lamarjan videos reels thai kelangdunver aphone along ilitum methang aphone pen sitame ilitum tangka kevang avarsai dolo. Tum ladak methang la non use bom la profile along sitame ilitum professional mode on detlo pulote dak pen ta ilitum tangka longdun un, tangka longdun un pu kopisi neli kipudamlo. Add on reels, hala reels heihui selamdun nangpo lapen video akeding ta selamdun nangpo lapen photo upload pen ta ilitum tangka chepalong-idun thek. Ilitum chinidundedet pulo abang anat abangke kelong thong-ong, tangka kevang thong-onglo, ilitum chinidundedet pulo, pen thekdundedet pulo. Lasi chethan ponnangji kethek atum, nangja ponnangji, lalo pulote ilitum ta thekdunpo, kalima kelangdun ma ilitum dei. Lasi neli nangthan ponpo neli kethek anke, lasi ilitum sitame tangka cho-endun nang, ale cho-endun nang Facebook pen ta. Recharge kethap re tangka kedam re kalilo, nonke tangka ale cho-endun nang. Lasi nanglitum non use bom, Facebook non use bom, non abang lamarjan reels hai langdun bom along nanglitum professional mode on detnoi, ke nanglitum methang original alamarjan mate original voice lahai le che-upload dundunnoi, pathek hek ta chok. Reels pulote pathek hek ta chok. Lahai che-upload dun bom, che-upload dun bom, arni dinglo pulo tangte nang monetize po, monetize lo pulote tangka vangpo. Non neli ta tangka vanglo. Chiklo jon therok ne la-an si dolang neli ta Facebook kangpudun. Facebook profile abang ta do, page abang ta do. Hini neli kangpudun. Hini along pen sitame tangka vanglo. Non first payment longpo. Hala dak Facebook along pen ke nang paid laplo sitame account along nangchethap thela. Kopine kasik sak do chet amatsi nangchethap thereklo. Neliphan det de ke-ongdung atum hala puson do. Atangka abang Facebook along pen abang nangchethapdetlo. Sitame account abang nanglele la. Kopine holiday kedo, Sunday kedo, second Saturday, fourth Saturday lahai kepho apotlo ne mate kopi apotlo ne. Ajahak atum nangkepu account along pusi puthu bank along chedam nangji, bank along charjudam nangji puta nangpu. Sitame don marli atum, la abangke hadak pen nangpedetlo puta nangchethap vekpo, longpo, matha nangnelo. Neli eson thakthak komane along sitame nangchethap thelang mate ning bidet ri nangchethapji, chonghong chetlo nang, lapen nangchethap therek der pi pulo tangte bank along damdet nang, charjudamdet nang. Lasi non abangke ilitum koson pensi tangka kachepalongdunji ma kevang ma, mate la kelongtang atum dopiklo. Ilitum Karbi atum ta lamarjan kaselamdun reels pen ne comedian kopi pine funny lahai videos kaselamdun pen ta ko-an ana tangka lone kelongdun. Sitame neli eson thakthak ilitum rong kedo, atok ano kedo atum ke chinidunde. Koson pensi tangka kevang ma, kopi alamarjan si keselamdun nang ma, konat ma ke-upload dun nang, koson ma lahai thang chinine. Lasi chethan ponnang. Kechengsi ke la non ili en bom a Facebook abang hedi, kethek atum aphan pura professional mode nang on pitha. Professional mode on lo pulo tangte friends pen ke followers si vangjui. Non kedo ke friends hala dak dei, man ke followers si cheplangdetpo, followers cheplangdetlo pulo tangte ke hala dak kaprek kaprek a option heihui ta nangcheklangpo. Hala dak kelang nangji itum la-an la-an kelelo, la-an a level lo, lason hadak doji lapen ke monetize adim abangke do hala dak video upload, upload, upload nangpo video ke. Non ilitum rong ajo ke atok ano kedo atum ke han an ketun thek atum ta do, mane ke kekan thek-o abang ta do, mane ke pachelai thek-o abang ta do, mane ke kopi ma kethek aling, anuttin si kethek prekjam apot, pi ma kethek lasi klemdun nangpo. Lalo pulo tangte pading-o nangne asap sap ta chok. Sitame 15 second mate 20 second, 10 second lason selamdun bom nangpo, bang aphan arju, idung irai atum aphan arjudun bom nangpo, lason chokpo ma chokchelang ma. Lapen lahai upload dunver, upload dunver lote emethang kechengsi kesi kethekthe chotji, mo aphi an lote thekji. Ta sai le klem sitame kechengsi si kethekthe chot. Mo klem krumlo pulo tangte thekji. Kopisi thekthedetpo kalima kelangdun marli atum dei. Bang hajar ta kecheng pen lake thek-et ke kalilo. Sitame chepaduk abang chepaduk nangpo. Bang hajar ta kecheng pensi pini lamarjan ta selam theklaplo, videos ta selam theklaplo. Ili non kelangdun salon dujat chotlo. Ha kecheng ahut ke langno pasi pasa ma kethekthe kecharli alamarjan ta dopo, ilitum chinidun lapledetsi lasi. Ilitum ajat asai puno la video lamarjan kaselamdet kalilo. Sitame ajat asai le klem sitame sun chai nangji. Te klem chai nang, klem krum nangji, klem krumlo pulote thek, si thekthedetpo. Ining hang-elo te kalima kelangdun marli atum dei. Lasi bang khei cho-onglo. Bang alamar, bang akhei lamarjan langdundet, kichi kebe aso lamarjan langdundet chot kalilo. Emethang Karbi atum ta ansose chingthurdunlo nang, paphrangdunlo nang. Mate ili ko-an alone anam keso recharge chothapdun, phone a-an kethapdun lasi. Ilitum sitame video hai cheselamdun nang, upload dun nang, lalo pulote ilitum ta tangka longdunpo. Lapen ili rong atok ano kedodun, kedodun atum sitame neli ason thakthak keduk keboi atum sitame housewife nohok choklemdun thekthe. Ehem epinan aphan cholanglok, chikilok atum ason. Ilitum ta eso pen hem asai pen apor ke la-an chelong-o thekthe tema sitame. Nini nithom pen ephong, mantini pen ephong kelongji. Apor kelong ahut hini kethom alamarjan selamdet nangpo. Mo ke-upload abang ke pini upload non, penap upload, mo bete penapdik upload non, lason ta chok. Lapu choselamdunbom, upload dunbom, upload dunbom lote emethang eri keng kachevir aphan, sabun jangthu aphan, eso aphan, tene biscuit ehom aphan kachonam aphan anke longdunji. Kalima kelangdun marli atum dei. Ili ta chongdatdun thekthe, chotiludun thekthe, isomar pen hem asai pen lasi. Lahai na ta ili choklemdun nangji, lapen chejapon nangji, lapen chethanpon nangji, adhek atum ke aning angthin ke hopo ethanponpe. Ili cho-arjudun sita, e chinine kosonne bang selam selampe ajat pupu. Sitame ining chepaho nangne. Thek atum pulote kethekthe atum aphanta nangthanpon nangji. Nangpathekdun nang, nangpacholongdun nang pu nangji. Kalima kelangdun marli atum dei. Ili ta ansose paphrangdun nang, non ta kelong atum dopikpiklo lasi. Ilitum sitame charlidun nang lahai ke akeme asai. Anke klemdun me, akheno asai klemkledetlo te choklo lasi. Pini alamarjan abang ke lapu-ansi kangtonlo lasi, mo puthot alamarjan along le chetong thana. Neli channel jongsi nanglitum akimi lang pulo tangte subscribe iktha, like, comment, share iktha. Lapen neli lamarjan ladak ansi rebi check po, mo puthot chetong thulo nang, lapuson kemesen asai mate ilitum ta ansose chingthurdun alam chethanponbomlo nang lasi. Kadokave ta dome thakme, kardom.